Pada kesempatan kali ini kita akan membahas satu hadis dari sahabat yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu tentang nabi yang membunuh semutnya. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu ia mengatakan sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Kata beliau

Orang-orang yang bersamanya agar sarang semut itu dibakar. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepadanya, "Allah menyatakan, engkau digigit seekor semut, namun engkau membakar sekelompok umat dari umat-umat yang bertasbih kepadaku." Hadis ini adalah hadis yang mutafakun alaih, hadis yang disepakati kesaihannya oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim bahkan diriwayatkan pula oleh para penulis kitab-kitab sunan. Alimam Al Bukhari rahimahullahu taala meriwayatkan hadis ini dalam kitab sahihnya nomor 3019. Al Imam Muslim dalam sahihnya nomor 2241 dan lafaz ini milik Bukhari. Kemudian Abu Dawud dalam sunannya nomor 5266 An-Nasai dalam sunannya nomor 4358 dan Ibnu Majah dalam sunannya nomor 3225. Hanya Imam Tirmidzi saja yang tidak meriwayatkan hadis yang mulia ini. Hadis ini adalah hadis yang sahih disahihkan oleh Syekh Al-Albani rahimahullahu taala dalam Sahihul Jami'nya nomor 4388. Dari hadis yang mulia ini aku rahimani wa rahimakunallah kita bisa mengeluarkan lima pelajaran yang berharga. Pelajaran yang pertama bahwa jumlah nabi dan rasul sangat banyak. Jumlah nabi dan rasul sangat banyak. Pelajaran yang pertama ini terambil dari bagian awal hadis Qarasat namlatun nabiyan minal Seorang nabi dari para nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala digigit seekor semut. Apa bedanya antara Nabi dengan Rasul? Nabi adalah seorang yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun dia tidak memiliki syariat yang baru. Artinya, dia diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berdakwah, untuk menyampaikan ajaran agama, tapi dia adapun Rasul adalah seorang yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dia membawa syariat yang baru. Artinya syariat itu berbeda dengan syariat dari Rasul yang sebelumnya. Dan Nabi dan Rasul semuanya dari kalangan laki-laki. Jumlah Nabi dan Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat manusia sangat banyak. Sebagaimana diriwayatkan dari Abu Dhar radhiyallahu taala anhu, ia berkata, Ya Rasulullah kamil mursalun. Wahai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Berapa jumlah para Rasul Itu Setiap Nabi Setiap Rasul pasti Nabi Dan tidak uh, pasti Setiap Nabi itu menjadi Rasul Karena ketika dia membawa syariat yang baru Maka dia menjadi Rasul Dan ketika dia mengikuti syarat sebelumnya Maka dia seorang Nabi Kata Abu Dhar <tuh> Berapa jumlah para Rasul Wahai Rasulullah Kala Thalathu mi'ati Thalathu mi'atin Jamman Ghafiran Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Sekitar 300 sekian belas Dalam riwayat lain disebutkan 315 Dalam riwayat lain disebutkan 319an Dan belum mengatakan Jamman Ghafiran Jumlah mereka itu sangat banyak Dan pendapat yang kuat dalam masalah ini tidak ada yang mengetahui jumlah Rasul secara pasti kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Adapun jumlah nabi disebutkan dalam sebuah riwayat yang meskipun diperselisihkan oleh para ulama tentang derajat kesayahannya sekitar 124 ribu nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan nabi yang dimaksudkan dalam hadis ini adalah nabi-nabi Bani Israel. Ada yang mengatakan itu adalah nabi Musa, ada yang mengatakan itu Nabi Uzair dan juga yang lainnya. Yang jelas Nabi yang terbanyak diutus kepada satu kaum yaitu Nabi di kalangan Bani Israel. Dan Nabi terbesar mereka adalah Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Kemudian pelajaran yang kedua, Aku atifillah rahimani warahimakunallah tidak diperbolehkan menghukum dengan api. Tidak diperbolehkan menghukum dengan api, disebutkan dalam hadis di atas, ketika nabi dari kalangan Bani Israel itu digigit seekor semut, maka dia memerintahkan kepada orang-orang yang bersamanya agar rumah dari semut itu, sarang semut itu, dibakar. Pada syariat nabi yang terdahulu. Diperbolehkan menghukum dengan cara dibakar. Namun, dalam syariat Islam, tidak diperbolehkan menghukum dengan cara membakar hidup-hidup makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali untuk menegakkan kisos kepada orang yang membunuh orang lain dengan cara dibakar. Maka, kisosnya pun dia dibunuh dengan cara dibakar. Adapun yang selainnya tidak diperbolehkan. Manusia menghukum makhluk yang lain, baik itu manusia, binatang maupun yang lainnya, menghukum dengan hukum dibakar. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innahu la yanbaghi an bin nari illa nar. Sesungguhnya tidak diperbolehkan menghukum dengan membakar dengan api yang tidak diperbolehkan seorang membakar makhluk Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang disebutkan dalam hadis ini karena syariat umat terdahulu itu membolehkan yang demikian. Kemudian yang ketiga, pelajaran yang bisa kita ambil dari hadis yang mulia ini diperbolehkan membunuh binatang yang membahayakan. Diperbolehkan membunuh binatang yang membahayakan. Disebutkan dalam hadis tadi, ilaihi an Kemudian Allah mewahyukan kepada Nabi tadi, <coughs> engkau hanya digigit oleh seekor semut, namun engkau membunuh, engkau membakar satu kelompok umat. Pada asalnya, semut merupakan salah satu binatang yang dilarang untuk dibunuh sebagaimana hadis dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma beliau mengatakan naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatli arba'in minad -dawabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang membunuh empat macam binatang apa empat macam binatang itu? Yang pertama adalah namlah, semut, tidak diperbolehkan untuk dibunuh. Wan yang kedua adalah lebah, wal hud -hud, burung hudhud was surat dan burung surat yang semuanya tidak boleh untuk dibunuh pada asalnya namun jika semut itu menyakiti membahayakan manusia maka boleh membunuhnya misalnya di sebuah tempat tidur ada seekor semut yang dikhawatirkan akan membahayakan dia bisa masuk telinga dan bahaya-bahaya yang lainnya maka diperbolehkan untuk dibunuh. Sebagaimana disebutkan dalam riwayat yang lain dari yang dilihatkan oleh Imam Al-Bukhari, Muslim dan Abu Dawud tentang masalah ini juga disebutkan bahwa nazala nabiyyun minal anbiya'i tahta syajari tahta syajaratin seorang nabi dari nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala singgah di bawah pohon. Fala hu namlatun faamara bijahazihi fauhrija min tahtiha Kemudian seekor semut menggigitnya, lalu dia menintahkan kepada orang-orang agar memindahkan barang-barang yang dibawanya dari pohon tersebut. Thumma amara bi baitiha fa bin nar. Kemudian diperintahkan agar sarang semut itu dibakar. Fa auhallahu ilaihi, maka Allah mewahyukan kepada nabi itu fa namlatan wahidatan. Disebutkan dalam hadis Qudsi riwayat yang lainnya, Allah menyebutkan mengapa engkau tidak membunuh seekor semut saja. Ini menunjukkan diperbolehkan membunuh binatang yang mengganggu, yang menyakiti, yang membahayakan. Sebagaimana hadis yang mulia ini? Karena syariat umat-umat terdahulu bisa digunakan oleh umat Islam selama tidak ada dalil yang membantahnya, yang membatalkannya. Yang dilarang adalah berlebihan di dalam... Memberikan hukuman yang membalas keburukan dengan keburukan yang lebih besar lagi. Ketika yang menggigit cuma satu ekor semut, maka yang dibunuh hanya seekor semut saja, tidak boleh membunuh yang lainnya, dan tidak boleh pula membakar dengan api. Karena itu, yang dilarang di dalam agama Islam. Kemudian, pelajaran yang keempat: para makhluk bertasbih. Para makhluk bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana disebutkan di akhir hadis tadi, ummatan minal umami tusabbihu. Sekelompok umat dari umat-umat yang bertasbih kepada aku. Semut merupakan salah satu dari makhluk Allah Subhanahu wa taala yang bertasbih menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seluruh makhluk yang ada di langit seperti para malaikat, makhluk yang ada di bumi, manusia, bebatuan, pepohonan, bahkan binatang yang ada di lautan semuanya bertasbih menyucikan Allah Subhanahu wa taala dari seluruh sifat-sifat kekurangan yang tidak layak bagi kesempurnaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala bahkan di akhir adalah di surat At-Taghabun Allah Subhanahu wa taala berfirman subbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim senantiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala semua makhluk yang ada di langit wa ma fil ardi dan semua makhluk yang ada di bumi wah adalah makhluk-makhluk yang bertasbih menyucikan Allah Subhanahu wa taala bahkan ikan-ikan yang ada di lautan binatang-binatang kecil yang ada di lautan semuanya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala namun manusia tidak paham dengan tasbih mereka sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman tusabbihu lahu tusabbihu lahu samawati wal ardu wa man fihinna, wa in min shay'in illa tusabbihu walakin la yafqahuna kata Allah Subhanahu wa ta'ala langit yang tujuh lapis bumi dan semua yang ada di antara keduanya ada di antara langit dan bumi Semuanya makhluk-makhluk itu bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada satu makhluk pun melainkan memuji Allah Subhanahu wa taala, walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kalian wahai manusia tidak memahami bagaimana tasbih mereka. Innahu kana haliman ghafura dan sungguhnya Allah Subhanahu wa taala adalah Dat yang maha penyantun lagi maha pengampun. Kemudian pelajaran yang terakhir yang bisa kita ambil dari kisah Nabi yang membunuh semut, bahwa berhati-hati dengan turunnya siksaan yang merata, berhati-hati dengan turunnya siksaan yang merata. Kalau kita perhatikan dalam kisah tadi yang dibawakan oleh Nabi saw. Hanya gara-gara seekor semut yang menggigit seorang nabi, maka satu perkampungan semut dibakar oleh nabi tersebut. Hanya satu yang melakukan kesalahan. Ketika tidak diingatkan oleh yang lainnya, maka bisa jadi siksaan itu merata mengenai semuanya. Ketika ada yang melakukan kesalahan, ketika ada yang melakukan keburukan, maka hendaknya yang lain mengingatkan. Karena kalau tidak demikian, maka fitnah adab akan diturunkan merata untuk mereka semuanya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, fitnatan la zalamu minkum anna syadidul iqab." Kata Allah Subhanahu wa taala, "Takutlah kalian terhadap siksaan yang tidak khusus menimpa orang-orang yang zalim saja. Tidak hanya menimpa orang-orang yang berbuat maksiat dan dosa." Akan tapi mereka tetapi mereka semua mendapatkan ditimpakan musibah dan adab untuk mereka semuanya. Wa lamu annallaha syadidul iqab dan ketahuilah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat keras siksaannya. Siksaan yang menimpa satu komunitas secara umum maka bagi orang-orang yang melakukan kemaksiatan maka itu merupakan siksaan untuk mereka. Namun, bagi orang-orang yang melakukan ketaatan, ketika mereka mendapatkan musibah yang diturunkan secara massal, maka itu menjadi rahmat dan pembersih dosa bagi mereka. Sama-sama musibahnya, tapi bagi pelaku dosa itu adalah siksaan yang disegerakan. Adapun bagi orang-orang yang melakukan kebaikan, maka itu merupakan rahmat dan pembersih dosa untuk mereka. Yang jelas, apabila semuanya tidak mengingatkan agar menjauhi berbagai dosa dan keburukan, maka fitnah, musibah akan diturunkan secara massal untuk mereka semuanya. Wal iyatubillah.